অকণ পিছৰ ফালে। প্ৰৱেশ কৰিছে আৰু তেওঁ নিজে, তেওঁ সমষ্টিৰ পৰা প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিছে, তেখেতে ইয়াত যোগদান কৰিছে। বাইদেউ যাব পাৰিব। তেওঁৰ ভোটদান সাব্যস্ত হৈছে। তেখেতৰ Lasi dak neli mehang kethek adim lo, lapen ke ladak neli pini abang ke rat atum ahirjume pen neli MLA a-seat Rongkhang constituency delimitation hini do, aphrang ke Baithalangso LA constituency isivet, non abang ke delimitation det pen ke Amri lapen Rongkhang. La kelongcheng along abang neli Rongkhang LA seat kelongcheng pen neli hino kethurcheng abang lo neli dak Bharatiya Janata Party ahin pen ke. Rat atum along tin amei meeting along rat atum jitu ardi nangkepidun, ahirjume nangkepidun, nangkachetodun, laso ateng pen pulote non aphong a-election abang ke ongdung a-vote si neli longji pusi neli chomatha lapen ke ladak Rongkhang LA constituency pen chenglok Amri, Howraghat, Diphu lapen Bokajan along tame ke-ongdung adim ke neli todap birta ke-enlap adim ke polling station along tin ta opposition atum ke agent kave aphai si ke-ong. Lasi non aphong abang ke Karbi Anglong arat atum chinilo, Hemprek tame autonomous state aputhak kapachunji aphan tame assembly along tame chu-kedamtang tame MLA atum Dorsing Ronghang atum abatai batai ningjedunlo. Ilitum MP along tame parliament along alangli lamchak ateng pen Hemprek aputhak pangdak ponlo, Prime Minister, Home Minister, Minister, MP bang pharo phora bang phlikra kethom athengno lapen anparta private bill tame place lo, laso angbong ke private bill angbong ta bang pharo kethom ruling opposition a-party atum chelangpet pen laso a-bill, private bill anuttin ta place, laso angbong ke itum autonomous state a-bill abang ke, labang ke phli angden nangsi Prime Minister abang hukum thoponlo. Sita laso kachingvaiji aphan opposition Congress atum alangtum kakham khedun ajok, alangtum hangdun jojo ajok, kachingvaiji avarsai kipipedet ajok, je House adjourn nangkoklo, lasi halaso kachingvai pon longledetlo. Lahai kapachunji pen chenglok Karbi Anglong monsam do pen kachingthur asai angdeng isi isi pen kapachunji aphan pen chenglok lapen anparta non kethurmi ave atum aphan vorem avarsai kipi kapajir kosonsi klem ponji ma, rural economy kosonsi keklem ponji ma, kejoi pen kipi kapajir a-scheme kedo-an lahai tame kosonsi kapele-etji ma, lahai si nelitum kam klem ponji. Amri lapen Diphu LAC along. Sob ta haiji, nangtum matha nangne. Dak ke nangtum a-result si theklongpo, nanglitum a-video non dak nangtum ke neliphan record po, mo laso ahut neli ni tarik 4 arni May nangtum theklongpo, longpho ta thang attention ave. Sir, nangli CEM kibom sitame MLA non dak kethurdun pu alam penang an rat atum kachini kangtung. Nangli thetan prekjek kopine akemang dokok? Akemang thangta ave, jongsi bang BJP a-party high command pen neliphan election thur nangji pu neli hang ta hang un-e. Dak MLA thur nangji pulo ne thurdunlo. Jongsi bang jongsi penap jongsi nang MDC ta thur nanglo, jada thur nanglo pulo dokokpo. Pasta homosti along pen vote kelong ke-ong naiji kolaso homosti pusi nangli pudam? Rongkhang ladak neli kethur adim abang ke monit atum jitu kevang lapen ke monit atum ahirjume nangpi ateng te dak ong nangji pusi neli chini.